Mudukundire tubaramutse tubahe n'ikaze muri ikino kiganiro twabateguriye cuno musi. Psikologe nkuko vyama niwe abatunganiriza ibiganiro bica kuri runo rubuga rwacu rwa YouTube Pisco Entertainment and Media, akaba ari nawe anabibashikiriza. Rero uyu musi mu bwami bwa Pisco Entertainment and Media dufise umutumire adasanzwe, n'umukozi w'Imana ngira ngo araza kubitubwira muri kino kiganiro. No muvuga butumwa araza kubituganirira atubwire ukuntu asanzwe avuga ubutumwa. Aracisha ubutumwa kuri YouTube, aracisha ubutumwa kuri Facebook n'ahandi hatandukanye. Ariko rero n'umurundi kazi kandi duhuriye mu gihugu ca Kenya. Araza kutubwira byinshi, atubwire ukuntu yashitse mu gihugu ca Kenya, araza kutubwira changamoto bahuye nazo. Murazi yuko uvuye mu Burundi utazi n'igiswahili, ushitse mu mahanga usanga ari guhangayika, usanga ari hatari. Ndazi hariho utuntu twinshi ngira ngo yoba yarahuye natwo twoba twaramunyuzuye. Rero tudatevye reka tumuramutse tumuhe n'ikaze. Turakuramukije cyane Adelphine. Ndabaramukije cyane, amahoro y'Imana bane nawe. Urakoze cyane, ngira ngo nkuko narimeze kubivuga, uyu munsi ufise ibyinshi ugomba utuyagire. Adelphine, kuva mu Burundi gushika muri Kenya, mbega wase muri Kenya ryari? Je nashitse muri Kenya mu 2024. Bisigura yuko umaze imyaka 2 canke irenga uriko urakorera muri kino gihugu ca Kenya. Muri Kenya washitse bigenze gute? Muri Kenya nyene narashitse, navuga ati nashitse bigenze neza. Imana yabanye nanje. Urakoze cyane. Hariho abantu benshi bakunze kuvuga bati ubuzima bwo muri Kenya bwarashoboye kunanira mu minsi ya mbere. Weho mbega vyagenze gute? Warorohewe no kumenyera aka kayaga ko mu gihugu ca Kenya? Je mu minsi ya mbere nkishika mu gihugu ca Kenya, ni ukuri ntibyanyoroheye cyane kubera urabona igihugu cyacu n'igihugu gishushe. Igihugu cyacu ca Kenya naco ni igihugu gifise imbeho nyinshi cyane, byarancanze cyane, birancanga. Ego ariko Imana yabanye nanje, nibyerekeye ururimi ni ibintu byancanze gose, ariko hamwe no gusenga Imana yabanye nacu. Nkubita n'akagohe, nta kintu na kimwe imbere y'Imana kidashoboka. Ego je navuye mu gihugu cy'u Burundi ntazi no kuramukanya mu Giswahili, kandi ndaza ndashika mu gihugu ca Kenya ntazi n'igiswahili na gikeya, ariko Imana yabanye nanje. None mu kazi ivyarakorohera mu gihe woba wasino utazi no kuramukanya mu Giswahili? Tubwire ukuntu vyakugendeye. Mu kazi byarangendeye neza kubera abantu b'Imana. Ikintu ca mbere mu kazi nugukerebuka. Jewe narakerebuka, bantumye ikintu hakerebuka. Nta giswahili na gikeya narinzi, ariko barankunda bivanye no kwitakaza no gusenga. Nobarira mwebwe mutarakimenya, nukuri muzokimenya. Nta ngorane n'imwe, gusenga Imana gusa, wizera Imana. Wewe uri umukozi w'Imana, turakunze kumva ubutumwa ushikiriza ku rubuga rwa YouTube Ingabire wahawe. Ni naho natwebwe twakumenyeye, ni naho nakumenyeye. Mbega birakoroha gukora akazi hanyuma bikakorohera no gutegura ubutumwa kugira ngo ushikirize ubutumwa bw'Imana kuri rujya rubuga rwa Ingabire wahawe? Jewe biranyorohera cyane kuko tudatebye ntitugiye twinjira mu ijambo ry'Imana, ariko itanguriro hari hantu handitse hatubarira ngo Imana izohezagira ibikorwa by'amaboko yacu. Ego nyakubahwa umukuru w'igihugu Petero Nkurunziza niwe yavuga ngo dusenge dukora.
Imana nibahezagire cyane. Hama je biranyorohera cyane kubera ikintu cya mbere, ibi bikorwa dukoresha amaboko dukeneye gutera imbere, ibi bizorangira, ariko gukorera Imana nibyo bitazorangira. Ibikorwa by'Imana bizoduherekeza. Nobarira nk'abantu benshi bageze ahantu batabazi, bahora ari abaririmbyi bace babivamwo, bahora ari abasinzi bakaca babivamwo. Nobahanura yuko mwese muriko muradukurikirana mugoma mu bikorwa by'Imana, kuko tuzobihemberwa. Imana nibaha umugisha. Nimba atari banga, woba usengera mu nshengero ryitwa gute? Woba watanguye gukorera Imana ryari? Imana nibahezagire cyane. Jewe natanguye gukorera Imana nkiri muto. Navuga ati Imana yarandokoye nkiri muto. Natanguye gukorera Imana, nkatangura guhanura abana twakina bagenzanje twajana kuvoma. Imana imaze kumpa telefone ya WhatsApp, ntangura nyene kuvuga ubutumwa kuri mu magroupe ya WhatsApp. Mbandanya mvuga ubutumwa. Hama eglise nayo sengera muri eglise de Repentance, ishengero ryo kwihana no kuruhukira muri Yesu Kristo. Iryo shengero wakiriyemwo agakiza risanzwe riri mu gihugu ca Kenya canke ni mu Burundi? Ishengero riri mu gihugu cy'u Burundi. Urakoze cyane. Ikiganiro ngira ngo barumvise yuko wewe usanzwe uri umuvugabutumwa, uri novuga nk'umuhanuzi, kuko waravuye mu gihugu cy'u Burundi warakiriye agakiza urashika mu gihugu ca Kenya, kuko mu gihugu ca Kenya usanga n'abantu baho bafise iyindi mico, ugasanga ntidusangiye imico. Hariho rero n'abarundi canke abarundikazi udusanga avuye nko mu gihugu cy'u Burundi ashitse mu gihugu ca Kenya akaca ahindura ingendo, akaca agomba kuba nk'abantu bino, akaca afata imico yino. Ariko wewe warabandanije uvuga ubutumwa, warabandanije ukorera Imana nk'uko wavyiyemeje. Nakaye kajambo wobwira abantu nk'abo bava mu gihugu cy'u Burundi bagashaka guta akaranga, bakaca bafata imico yo muri Kenya? Je icyo nobabarira nuko Imana yo yibera hose icyarimwe, nibyo twiyumvirira byumva. Nohanura abajene nka jewe, ndetse uwari we wese, umumama, umupapa, aho uri hose kari ugukorera Imana. Ibikorwa by'Imana ntibabikora bari mu rushengero gusa, canke ntibabikora bari ahantu bababona. Jewe nobashingira intahe, jewe navuye mu gihugu cy'u Burundi ndi umuririmbyi, ndi umusenzi nukuri, ariko ndashimira Imana maze gushika mu gihugu atari iwacu narabibandanije gushikana n'ubu. Ndi umuvugabutumwa kuri YouTube, Facebook, mu mbuga za WhatsApp. Cyane gukorera Imana ni byiza. Mwe mwabivuyemwo mwarahombye cyane, mubibandanye cyane, kuko tuzobihemberwa bene data. Ushobora kuba uri kurankurikirana warasubiye inyuma mu gakiza bivanye n'igihugu urimo. Ushobora kuba uri muri Amerika, ushobora kuba uri muri Canada, ushobora kuba uri muri Dubai, ushobora kuba uri ku mugabane wa Buraya. Rero icyo noguhanura, ntuhagarike ibikorwa. Raba abarundi bariyo baguye, ubabyure, ubabarire ubutumwa bwiza. Imana data wa twese izoguhezagira kandi izoguha umugisha, kandi namwe mwabivuyemo mubisubiremo, kuko Yesu ataraza urupfu rwoza. Urakoze cyane kuri iyo mpanuro nziza ushoboye guha abarundi bashobora kuva nko mu gihugu cy'u Burundi bashitse mu kindi gihugu, bakaca bahindura ingendo, bakaca bafata imico y'ico gihugu basanzwe bagiye kurondereramwo ubuzima. Ariko rero no ngahanye muri Kenya biravugwa yuko hari abarundi benshi udusanga bahinduye ingendo. Hariho n'abandi udusanga akubwira ati
mu Burundi navuyeyo ndahabona nzoba ndataha, ukaza usanga yafashe imico y'Abakenya. Urazi yuko imico y'ikirundi isanzwe itandukanye n'iyindi mico yo mu bindi bihugu. Abo nabo woshobora nko kubahanura iki? Ni impanuro twifuza yuko wotanga ivuye ku mukozi w'Imana, nk'umuntu yakiriye agakiza, nk'umuntu asanzwe atanga ubutumwa bw'ijambo ry'Imana, wobahanura iki? Gico nobahanura nuko buri gihugu cyose Imana yakiremeye imico yacu. Rero umuntu wese yogumana imico n'akaranga byo mu gihugu Imana yamuremeyemwo, mu gihugu yavukiyemwo, kuko Imana ntizoraba ngo uri mu gihugu iki, ahubwo izoraba ico yakuremeye kuriko uragikurikiza. Aha twese dufise icyo Imana yaturemeye, nuko twoyubaha kandi tukagendera mu mico n'akaranga y'igihugu cyacu cy'u Burundi, nk'uko ibwirizwa shingiro ribivuga, ibwirizwa rya leta ndetse n'ibwirizwa ry'Imana. Imana nibahezagire. Urakoze cyane, ariko imbere yuko turangiza, kuko kino kiganiro sinashatse yuko coba akinini, ngira ngo okumbure hazogera igihe tuzokorana ikiganiro, uduhe intahe, utubwire neza na neza iyo watanguriye naho wageze, hanyuma utubwire n'umunyenga uri mu gakiza. Ngira ngo ico ni kiganiro tuzokora hanyuma, ariko gatoyaho ngomba ndakubaze, hoba umaze guhura n'abantu boba barakugiriye neza mu buzima? Ego cyane, abantu twahuye bangiriye neza mu buzima, nukuri ni benshi cyane, kandi jewe ikinezereza nezerezwa niyo umuntu Yesu igihe hari sindiko ndavuga ijambo ry'Imana, ariko benshi muraza aho byanditse, igihe Yesu bamubarira ati barumunawe na mama we bari hanze, yavuze ati barumunanje nabumva ijambo ry'Imana bakaryumvira bakanarigendera. Nanje rero ikintu cyanegereje mu buzima nuko nabariye nakirija umwami n'umukiza mu bugingo, novuga ati niwo mugisha wiwanje. Hari benshi bahevye kuboregwa, bahevye ubusambanyi, kwiba, bahevye ibintu byinshi, bahora ari abanyabyaha babihevye kubera jewe. Ibyo rero nabibonyemwo umugisha mwinshi, kuko bambonye ko aje nkunda gukorera ku rubuga mu mbuga za WhatsApp, benshi no kumbona biraza kubatangaza cyane kuko ntibarambona. Rero bambonye baca baba inshuti, bakaca baba bagenzi. Ibyo ndabishimira Imana yo mwijuru, kuri jewe niwo mugisha cyane. Icinezeza mu buzima gusumba ibindi byose nuko numva umuntu yahevye ibyaha agakurikira uwo mwami w'abami ariwe Yesu Kristo. Imana nibaho umugisha. Urakoze cyane, reka ikiganiro tukigarukirize ngaha. Twari kumwe na Kamahoro Adelphine, akaba ari umuvuga ubutumwa, akaba ari umukozi w'Imana. Ahanini ubutumwa bwiwe kubera ataba ari hafi, kandi abakeneye yuko ubutumwa bwiwe bushika kure, abucisha kuri YouTube, akabucisha ku magroupe ya WhatsApp, hama akacisha no kuri Facebook. Rero Psychologue nije nari nabateguriye kino kiganiro. Umutumire wanje yari Adelphine nkuko yabitubwiye. Rero Imana ibahezagire, naho utaha mu kindi kiganiro. Merci beaucoup.